Поворот направо-налево, разворот и остановка. Вот, едешь по маршруту, водители маршрутных транспортных, на них они не действуют. Подготовка к службе в рядах российской армии начинается здесь, в ДОСААФ Экажево. Главная задача старшего поколения — донести до новичков преимущества призывника с водительским удостоверением перед остальными новобранцами. Магомед Гадиев хотел отправиться в армию ещё в прошлом году, однако в последний момент решил повременить и сначала отучиться на водителя, тем более что все затраты на себя берёт государство. Военкоматера Ӏохьожа вагӀар со, иштта бесплатно учреждени я аьнна, военкомате ца кадигваре, арме водаш наькъа аьнна, бесплатно ший мел вождени, Ӏомадар деррига наькъа хьава ма кхы юкъе йоацаш, хьава атта да, бакъдар аьлча, Ӏомаву, шин кӀира шозза вождени хул тха, Ӏомача наькъа йолаш хӀама я, бакъдар аьлча. Сай безам болаш ва арме ваха, наькъа да, хӀана аьлча военный билет, Ӏаьдала болх эттача миччахьа воде военный билет наькъа да, вождени Ӏомайой, цига наькъа я вождени. Именно С-категория позволяет управлять грузовиками, военными бронетранспортёрами и даже танками. Как говорят сами военные, хороший водитель на вес золота. Б яхар легковой автомобили, а С яхар грузовой автомобили Ӏомаяр. Из йоккха я, хала яц из, но это, наькъа йоаккх из арме вахача, чувеча. Арахьа дӀабахачул тӀехьагӀа хьакхашта лела хургда, дикагӀа нах бовзаргба, машен Ӏомаергья, юха цӀавеча нах даргда. ДӀавахача атта лела машенаца. Сегодня на обучение военного водителя заявлено 15 человек. 200 часов и 3,5 месяца курсантов будут обучать вождению, а уже в начале апреля им предстоит служба в рядах российской армии. Каждый из пришедших знает, чего он хочет, и настроен серьёзно на обучение в автошколе и прохождение военной службы. Арме вахача, ер хьона машен лалхош, грузовой машен лалхош хилча, дукхагӀа преимущество я цига. ТӀаккха аттагӀа да хьа водитель волаш, хьай цига чу дехьа-сехьа гӀо аьлча, дӀа хьа а водаш. ТӀаккха цу вокх, цига арме болчарна юкъе авторитет, хӀама кӀезига дика хургья аьнна хет сона, хьона машен лалхош хилча. Праваш езаш вола саг, ше деша безам болаш вола саг укхаза хьа а вена, ахча дала ца дезаш хилча, хьахьехаш, деррига хьона объяснять деш хилча, бакъахьа да аьнна хет сона укхаза хьа а вена, деша эттача, дийшача. Значит, колышитно-шатунный механизм состоит из поршня, коленчатого вала, вот он, коленчатый вал, гильзы и маслосъёмочных топливных колец. Обучение делится на три категории. Помимо теории, ребят в специализированном классе обучают принципу работы тяжёлой техники, устройству двигателя, а также техническому обслуживанию авто. Охлаждение, из чего двигатель состоит, система смазки, система тормозной системы, еррига схема же, из чего состоит, ши мел бола практически занятеш укх классе хьехо. Занятеш провести е аьнна езаш мел йолаш йола хӀама йолаш я, из царна дӀабахачул тӀехьагӀа арме бахача, машенаш лелае болабелча, грузовой транспорт лелае болабелча, шоаш машен йохе, тоайой, обслуживать дой, шоаш ремонт дой, шо царна накъадаргда-кх ши мел дола хӀама, укхаза дӀа мел хьехаш дола хӀама. Три раза в неделю ученики проходят практику. В расположении автошколы есть все виды военного транспорта. Сегодня ребятам предстоит управлять военным грузовиком. Право. Равняй руль. Прямо. Каждый год в ряды Вооружённых сил России наш регион направляет не менее 400 человек. Наличие водительского удостоверения позволяет новобранцу попасть в лучшие части страны. Опыт, полученный здесь, пригодится и вне армии, ведь если ты обучен вождению больших грузов, то и с остальными автомобилями проблем не будет. Идрис Ижиев, Асхаб Белокиев, Новости 24.